Go. Ngibuzwa ngusomandla mfundisi wami. Le nto yenu nisoloko nihlangana. Nihlanganela ukushumayezana cha. Aniboni ba isenancasa le nto bayenza. Yo. Anizazi uba ningamagorha ndiniqhilile. Anizazi uba nesisizukulwana sika Joshua. Isizukulwana sika Joshua sithatha indawo. Yo. Uthi uThixo ndinibuza uba niyekele ntoni iprincipality yalapha izenzelo unokuthanda nikhona. Kutheni igunya lendawo lingekakhonkxwa nini nikhona? Kutheni ningazazi uba ni a chosen generation? Elikapa linikelwe ezandleni zenu bathandwa ukuze nilithi 10 upside down. Nilinde ntoni ningayicross iJordan? Ngokuqebuza umongcwele kumba hlobo luni labantu. Mfundisi abantu bazachila undisa ukolose. Athi ukolose Pastor Songs kuye dwelleth God the Father, the Son and the Holy Spirit. Yes. And imenzo hluke apha kuye kukwiTrinity yonke ine-bodily man. Amen. Amen. Ayikho into eniyilindileyo sizukulwana selixesha. Yes. Irelisiwe i-unction amadoda okulwa alapha phakathi kwenu masinqobe umphathi wendawo. Amen. Asivuyiswa ukuba sibona icawe igwala. Siyazi uba umphathi wendawo usarulisa. Undibuza umongcwele tata uba ithini eyenu ilegacy? Yo. Le nithi kaChrist eyenu esizayibhala ezincwadini zobomi ithini? Ilegacy yakwamoya idila nento zikamoya. Size namhlanje amaboshi udethrona ikumkani ephethe sisizwe. Sizwa-release iKapa, sizwathi from Cape to Cairo. Sakudibana singuStellenbosch, singuKhayelitsha, sonke sibe lapha. We must dethrone the king of the place. Asinabantu be-entertainment ecaweni, size kuwe mphathi wale ndawo. No more death, no more drugs, no more hunger. Sizomnyathela entloko namantshontsho akho. Iphelile indlalo from Cape to Cairo. Imibono yobhengu uyalengalenga. Bapha abazukulwana bazayigrepha. Ulele sithi umntu kaThixo sithi Cape to Cairo. Sizoqala apha. We're here to dethrone. Come on, walk with me. Let's dethrone. Let's dethrone. They have turned the world upside down. They have turned the world upside down. Sinikwe iziqobo. Sihlanganiswa undibuza umonke nimele nto ngapha kweJordan. Nifundisiwe. Nihle nompostile inyanga ezigaba. Amen. Ngoku nilinde ntoni? Nigqityiwe. Nimeleni ngapha kweJordan. Thatha amatye niwaxwaye esigxeni. Uthi umongcwele kuni andikhuphi ibhiliyonere. Ndikhuphi isystem eyenza ibhiliyonere. Because isangoyiva ibhiliyonere izalenye. Masoloko ibhiliyonere yodwa. Kodwa le system yenza ibhiliyonere soloko ikhona ikhupha ezinye ibhiliyonere. Azawuthwani ke ngoku abamfundisi wam? Aba-operating a gift. Jack, andina gift of prophecy. Ndingumprofeti
ethi ndihlala eofisini yobuprofethi. Because i-gift iyagezisa. Yo. Waliphi ibandla izipho asaphiwe ibandla liyakhiwa andingompostile kuba ndine-gift yobupostile ndinguye for the office. Yes. Go. Sizo-anawunsa emini madoda. Umphathe berulisa le ndawo adibene amagoga adibene zokuxalela. Suka, suka, suka. Get into positions. You're about to rage a war. Get into positions. Get into position quick and fast. You're about to rage a war. Timangolekani ukuhlangana ni-entertainane. Kunini nisumayezana. Ngoba uNtantsi basathatha mina ngizuyigqibile uMabosha. Uthi uThixo ngani ndifuna uthengisa ilizwe upside down. Kudala nisisizukulwana sikaJoshua nithe nenze nini? When are you setting your own legacy? Ahambe abapostile baphela kule ndawo. Enye into elandela isezandleni zethu. Simele ntoni singamnqobi umnikazi wendawo? Manje siguqule itafile. Thatha isitulo uhleli kuso usijongise ezantsi ngoku. Thatha isitulo uhleli kuso usijongise ezantsi ngoku. Hanya. Ndithoni. Hansi legacy ibhalwa. Hansi legacy ibhalwa. Wanikwa igama engaphezu kwamagama kuba weza wamnyathela entloko. Madoda, testament endala mfundisi wami kuthiwa sayinyathela inyoka. Kulena kuthiwa sayibamba. Asiyibaleki sayibamba. Ababhaqhala bona uPaulo sebethe inyoka bathi uzafa sifi thina. We here to announce ba ixesha lakho liphelile. Kukuhlangana kwenziwa lizulu uba sidithoni kumkani. Uthi uba wama nakugqiba nabe likhulule lonke ilizwe. Ilizwe libotshwe Cape Town. Ndilihlanganise Cape Town likhulule lonke ilizwe. Uthi uThixo, oh my God. Igeneration engeleyo yomalema iprofetile yathi umhlaba wonke esandleni zabantu. Kukho umuntu omnye ohleli phezu kwamanzi. Oh, iyenyukazi elithaba. Amhla. Get ready. Masifeyisane naye ubuso nobuso. Siyekuhlanganela ukudlala abasalwane sakuhlangana. Asisafundiswa ngosingamagoga. Khupha isixhobo sakho ubukade sifakile sikhuphe. We are about to declare uwile goqandini le ndawo. Ibhabheli uwile. Isisimanga indaba kaDaniel athe sezweni lokuthithwa kodwa kuvele ukuthi uThixo azawukhonjwa ngowale ndoda kodwa sezweni lokuthithwa. Ingxaki into abantu basithi ngobana sibanjiwe sizika itafile tatama. Uthulele ntoni kweli xesha? Awuyazi busindiswe ngexesha elinje sakwandi drugs namaphara kanti kubuza uthulele ntoni sonke. Wavuyiswa kushumayela ecaweni. Uthulele ntoni? Atmosphere ikhonkxiwe. We're here to break the atmosphere, mabos. Atmosphere. Awungento esikhathayo kugcwala amabandla. Kanti nabo bantu bagcwalise emandleni only 5% esisiweyo. Baza nje kuba kumnandi ecaweni. Kuba kunxitywa kamnandi sicimba fanele basine-mega church. Endibuza uba mna ndahlala ne-12 nifuna ntoni kwi-mega church? Kuba umphathi wendawo usaruliswa kweli lizwe. Let's play for war. Let's get into war. Let's get now. If you've never spoken into tongues, khawulungisa umlomo wakho uthethe into ongazange wayithetha. Khawukhabe nangenyawo.
Kawenza ingxolo. Angiyapha kokwena iprincipality. Akulese egazini lakho. Sidibena apha ukuze sizoyiqalela. Thize ngomfa na uze ngomfa. Sibambene ngehlobo. We declare by principality yakwaThofu. Ndifikile ndinguminya ndayidudula ngenxa kaThofu. Sihlangene apha bazalwane not for joke but to dethrone. Let's get to war. Let's start praying. Bow and go ahead. Pray. Sifunga ndini samdala. Kurelease amagoga zamkhaluko. Ipapeli wile. We have to announce. Our daughter, I will turn this world upside down. Sumaya Satanas, that's who Sumasa Satanas, Sumaya. Breakthrough, family, breakthrough. Tables have been turned. Come on, pray. Go deeper. From Cairo to Cairo. I assume Mama Tampo Capeto. I assume Mama Tampo Cocometo. Nandana Siswe. Simuisani Sisulona. Dinimigila. Father, my daughter, I will turn this world upside down. Come on. Come on, brother Blake. Blake. Give me sound. Give me heavenly sound. Go deeper. Yes, let's make war. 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 Hey! Kunsekala. Lipanile kosalako. Asisubulana. Asatakumshaba. Territorial takeover. Territorial takeover. We have to take the tables. Sisakumulukshaba. Outside time. Sisakumulukshaba. Waraka papas. Waraka tatata. Abaka sakatata. Come on. Our promotion of cemetery. Itate. We play to your kayalako. Itate. Come on. You can do better than that. You can do better than that. You can do better than that. You can do better. Come on. We're taking over. We're here to turn the tables. Come on, deeper. You can do better than that. And you can go along. Who can you compare to now? Who goes to the car? Who ministry to car? And you can go along. Who can you compare the spirit? Compare the spirit.
Come on! For the last time, lift up the voice. For the last time, come on. Push. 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 As far as you can go. Push. Pull back away. Pull back away. Pull back away. Wow, the spirit. Wow, the spirit. Wow. Wow. This is what it's for. Wow. This is what it's for. This is our legacy. Christ's legacy. This is our legacy. Oh, CLC. This is our legacy. We're writing our own legacy. In the spiritual books of heaven. We have control. The principality that rules for years and years. Above all, moving. To make our way over. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Unless you get serious, things will remain the same. Oh, c'est pas excellent de voir le week-end. Unyadina ligala, elirulisa lefamily. Amnanze, ndihlangene nabathwele, ndikunyasa entloko. Sweat of the Spirit. Sweat of the Spirit. Sweat of the Spirit. Hallelujah in the Lord. Akamazubuya kusenthe. Unilele muthi maboza. Simlungiselela umhlaba. I-restoration ekhosa abantu bodwa. I-restoration yendalo, indalo iyaqwina. Iyakhala indalo, ekhosa ebumnandi ifuna onyaka. Uma bavela onyana bayayikhulula. Ndicinga ngowantoni lo mlilo? Ndicinga ngowantoni lo mlilo? This is not for entertainment. Tata, imagine a conference. African continent was never poor. Ramaphosa, Sakenane, and Usutika, Ramaphosa, Umaqengela ntona babantu. Tikhona iSouth Africa regional Ghana. Baphonyana. I went to the whole night.
Too soft. No. You are too soft. You enjoy church. You enjoy church. This thing was never a church before. From Genesis to Revelation, Pastor, is about kingdom, rulership, dominion, territorial takeover. Suga. Oh. Suga. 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 Ibandla libheke pha. Into engayaziyo. Suga. Ibhizinesi yami ayibheki pha. Suga. Why you sending cover? Fight! Pause for the last time. The kingdom of God suffered violence since the days of John. It has suffered. Up until today, it is suffered. Up until Joshua, akalela abantu asingcwalise ngoba ndizakwenza into ezinkulu phakathi kwabo. Eyokuqala is to delete and destroy the Jerichos. Ungathi bafana basihappy uma sikhonthentele ngakaka siyazi ilungelo lethu sithembona. Make no mistake, siyazi ilifa lethu sithembona. Jehova umhlaba ngowenu. Riches belong to you. Riches belong to you. The sun, they command. Let Joshua's generation iqale lilanga. Ungabelieve uphume ngomso. Kuba ndinebe ngekayigqibe. Ngikwi-battle during this night. Ungabelieve uphume ngekayigqibe. Emilanga lavuma. Joshua kumele uyigqibelele phaswe. Uyandibuza uThixo nilwanile udaba. Nomzimba. Itempile likaMontwe. Umbale sethe esehla. Ehla nomlilo. Asimazi lo usuke usoft. Asimazi lo umpuluso. Asimazi lo. God, sorry to waste your time. We are segregate his tribe, Mama. Uti, we told that God they are strange teachers. They are strange teachers. It's teaching you out on foot is very noble so will fall. I can't defend him in Konya. I can't defend him. The same creature. I can't defend him in channel. Undikhulele ndi worship. Undimana nam ndikuqalela indaba. Undibuza uba boss benzi bafana manje yamazi. Siphika zonke izinto kodwa thina siphixoke. Oh. Sazi zonke izinto esifihlakeleyo.
to see what I'm so sorry. Uyaweli uthi lo mkhosi. Ungena endaweni kumnandi ashiye kuyimbutho-butho. Uyaweli uthi lo mkhosi. Ubuso bawo buthe ngobuso behasi. Uthi bagijima banyuka ngendonga bangene ngefestini. Bawa phezu kwezikhali bongonzakala. Basala into ezifabulalayo bangafi. What manner of people are these? Ubungathi ungasigibingela safa kodwa sibona singafanga. Amanzi ebezile ariliswa sachitha ngaphaya. What manner of people are these? Abathintelwa yamsa kuthiwa uzawungena emlilweni. Azomthintela kodwa uphume ungarhawukanga nanwele. Ngumntu naloo nto sokusa uzawuhamba emanzini ungakulinga urhana. Sivele sifike emlilweni tata sifumane indlela. Consider it joy when tribulations and trials come your way. Kuthi kunzima siphetha athi ingcwele so much. Umzekelo ukhona phambi kwethu amadoda ebethi in the middle of the night ayeke ukhalaza athi asilonge umlomo usekhona sawulinda xa kuthe xwaka sivusa imelodi yasemazulwini iphemphephepha amazulu abajonga. What manner of people are this? Esayiwe umlibele uStefano bembetha ngamatye waske wathetha enye into ndibona amazulu ayo ngokabantu into anayo. Silindele uba bazawulila waske wabona wabeke pamajambo ubasoni be inkosi into manje ithethe uma mathathu yamzethe bekhawulezile isana the close one kana nje lamanje sithi close one bathele ba ithe inkosi kangigqiba zenzele uzeke khalisa tala nje nje no mathathu nje bekhawuleza na apho swasa kona swasa enkabeni wala ngicela ukwenza explain uthanda ngiqhuma ngale uske wandenzela lula umabosha uske wandenzela lula sana awu yami sesana sana afumaneka mama kaze mfundiswa khalisa sonke kaze mfundiswa kakabe mfundiswa kakabe kabe stop kabe nabasana nawo wonke sisi kabe kaze mfundiswa ndokucela na kabe kamne kumfundisa bekabe ngesitongela experiment angezelayo nomongcwele yebathathu. Oh check angelanga kule uphana nomfundisi umongcwele funa sitatha amatshe akubuzwa kwesisikulwana ngawantoni namatshe zenithi uYehova wasiwelisa lamanje asisikhumbuzo uba ngale mini uYehova lewelisile. Uthi the moment umpriest kama abapriest babeka inyawo seniphakame namkele abapriest bebeka inyawo eJordan cela siphakame bathandekayo sesithandaza. Abapriest babeka inyawo eJordan cela nisondele ebantwini bapriest akunyathela abapriest nina niyathandaza ngoba abesenze nje la manje ayisign and simple siwelile mabosi aba bantu bekade kuthethwa ngabo babawelile. What is the symbol of that? Uye kwabakho manje esiwela nawo eJordan
Labantu ayangqina uba namhlanje siwelile. Kade sishumayela singaphaya. Andibuza uMongcwele nithe niwele nini? Nilingena nini ilizwe lama-possibility? Ndilindile bazobuza kuwe, what manner of man is this? Hallelujah. Namusibona inyawo zabapostile. Namusibona inyawo zabapostile. Kanihambele kaniwelele phakathi. Yabantu kaniwelele phakathi. Kaniwelele phakathi. Namusibona inyawo zabapostile. Bebeleka amatshe emakheli. Andithetha nani. Ndinereme endithetha kuyo. Ndiyayixelela uba sinesayi. That you have been told. Yamanje sawunyuka nawo intaba. Siyawabeka ezi sign uba uwile mphathi wendawo. Uwile mphathi wendawo. Sibhale incwadi engabonwa ngamehlo. Asifika khona izawufundwa. You were part and parcel of that move. Jesus is so tired. I hear the Holy Spirit. Spirit said his door was seven. I'm so sorry. Spirit said his door. When the full way on that. Let me see, take a man in just course. And you're going to find the space. I will not have a person in the standard. It's a swear. If I need to come up, you get up. It's a college. College is a. We're not full well or not. We have Bafnella Dwelly. We have Bafnella Dwelly. And not the answer, you can't answer the way. Letting Babesela is starting down in. But I wanted the one about the well and that delay. As a result, one she in the book. Ukaseka mapostile bewela mathatha. Itsheya imumla ningaseki. Uthixo uzokwela umgqikama ngeconference. Izaswele nawe kasiwele eJordan. Bazawuthwele. Bazawubuza uba kwenzeke njani uthixo ubeka amapostile. Bantu abathola amahanje bawela. Siyawela. To turn the world upside down. This is our Jonga lento yakho isithathe. Jonga le Jordan yakho. Ijonge. Sikhophoza phaa kuyo. Ukhwele umcebo sithi alindela ukuba kusekho abantu abasezitulweni. Hallelujah. Ekumele basonke silapha because ngoku akukho zitulo. Hallelujah. We are moving. I said into yesiqhelo akho mntu omkhulu kunomnye. Ngoku siphambi kwethrone. Siwela umfula. Siwela iJordani. Sijonga lo mntu seqaleni kwakho. Ngoba nobabini ni-limited. Do not limit yourself. Uzawushiyeka. Usalibele kujonga ithomi yakho. Sathola bashitha lobayada. Hlukana ne-title. Hlukana ne-position esemsebenzini. Yes! Shayikhalamathi. Kuyafa le nto. Kuthixo le nto. Kumthatheleli le nto. Kumfundisi le
is the foundation. His name is the chief cornerstone. His name is Jesus. He is the cornerstone. He's the cornerstone. He's the cornerstone. He is the foundation. He's the foundation. He's the foundation. He's the foundation. Silandi generation. Katakai salamando. Silandi generation. Izinto amama bethu postile abazi overlookileyo ngoku ngexesha lethu sisali generational curses for what? Makasata alamandelebosia rikototoya giyakumnombo wakokwe mataya labosaka siyagoku anta verses out kamayanta labosa riba labosita matakataya lamandelebosi ripokota lamandelebosia lipaikasata. We come in the name of Jesus. We come in the name of Jesus. We come in the name above all other names. Hallelujah. Which is leprosy. Sin will sois. In the name of Jesus. Unto David, ehlangene noGoliath, ndiza egameni lenkosi uYesu. Uza nantoni wena? Matakalabosa, ndiza egameni lenkosi uYesu. Ngelento sume phambi kwe-generational curse yakokwenu. Uzawuma David in the name of Jesus. Umbonile, woyisiwe, thetha, vula umlomo, kuwe Shikalabosaya, Matakalabosa, Mandalabosite, Nikarabosaya, Lamantelabosi, Lipakataya, Richeseke, Setelabosa, Makalabosata, Rimakaya Sata, Matalabosi, Rimayetelebosi, Usataka, Yamantelebosa, Makasata, Rimakalabosaya, Makalabosite, Leperebosita, Lipakala, Santalabosa, Mantalabosita, Osita, Sikaula, Amazwi, Ateta Pescombilo Zetu. Awasafethayo namhlanje amazwi athethwayo phezu kwempilo zethu ngegama likaYesu siyawaqhawula. We uproot every word. We uproot every word. We establish the word of God. We establish Christ because He is Lord over everything. Wela, come up hither, come up hither, come up hither, come up hither, come up hither. He is God. His name is Jesus. He is the name above all other names. He is King over every king and a kingdom. His name is Jesus. Come in the name of Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze kungaphinde kube khona nezothubeleza. Because uthethile, uthethe uThixo. Hallelujah. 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 Asizukuba ngamanqina without victory. And the victory is in the name of Jesus. We have been given authority to speak and it shall be established. We have been given power, which is the name of Jesus. Teta,
We have been given the word, and the word is in your mouth. Speak with faith and conviction in your heart. It will be established. Sithetha ngento esiyibonileyo, sithetha ngento esiyenzileyo. Guys, sihlukene ne-generational curses. Sihlukene asikhangeli nosikhangela. Fight for your life. Fight for your life. Fight for your life. Umamakho notatakho, for years they didn't own one property. Your mother did not own one property, but now in your generation you will be a landlord. In your generation, I not time frame land. Speak, believing in your heart, it will be established. Sithenge imoto songs. Minus the accounting. We spoke the words with conviction. The pumi motor with dealership. There's nothing impossible with God. Believe for yourself. Believe for yourself. So that asimile sithetha ngenkosi uYesu, uthetha ngento oyaziyo in your life. Sivile ixesha elininzi. But ngoku uthi uMaboshi, we have become, the word has become flesh. Hallelujah. IBhayibhile mayingabi sisitori, mayibe bububo. Hallelujah. Le conference, are you a conference normal? You are appointed divinely by God. If siqala ukuza kwi-conference ndilinde uMaboshi noMaboshi alinde mna sisalungisana iweave, guys, shiya uMaboshi ngoba nguwe lo mntu ufuna into kuThixo. Nguwe lo mntu ufuna utshintsha ntoni obakho ubomi ukuze ube yile nto uthetha ngayo. We want to be the word in flesh. Amen.
God.